Cerito peno-meno share dale song. Selamat pagi dek kakok semuo. Hari ni mari jupo denge adik Zubaidah bin Kocham nok mari baco berito tigo wilayoh kato ai boh pi semuo di sini. Pah tu kito nok gi tengok di lek sano dek luar kato, sekali lagi kito hata Kak Jamilah Karidong gi tengok di bawoh-bawoh rumoh kak demo kato di sano lah mano ai boh tengok mano. Nok mari tengok dio di sano lah mano dok baco. Nok bertange kito sekali denge dio. Assalamualaikum Kak Jamilah. Assalamualaikum Kak Jamilah. Ha? Beranyuk nge ai lah kak geno. Takdok napok suaro bunyi. Assalamualaikum sekali lagi, Kak Jamilah Karidong dok di mano di situ lah mano berito lah samo. Sorry, it is not possible to reach the number you've dialed at this moment. Tak leh ni, nok TikTok tak leh duo kali. Ha, beranyuk kali nge ai tak leh. Sokak Faridah keno gi tengok diri lah mano di sano. Kamu rego demo ke mano keno gi tengok, tak leh gi doh, tak leh dodok, tak leh dodok. Ha, keno gi sendiri lah. Lah mano nok jadi. Aduh. Ha, gi selalu, ha, gi muka kito bakal gi tengok situ lah mano kayu lah ai ke mano, gi, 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 gi. Ni dah dok mari dok dah di sini ni hari ni jom syarikat Jamilah Karidong tak temu tak apolah dah denge diri napok semuo di sini di Tung Yang dah ai naik semuo tak leh nok berene doh. Ula-ula dok di sini lako. Ha, mutu kereto besa tak leh lalu di sini ni. Tengok ha tak leh lalu kereto besa tu tak leh lalu. Dok besa dok lu tak leh mai doh di sini. Kalu mai kau selagi masuk dale rumoh belako. Tu, ni kito mari dok tengok di tepi batah sini. Ai penuh-penuh pih doh sini. Budok-budok jange dok main ai. Kalu cari selai, cari tak temu doh. Kalu dio ado berah, ado apo buleh mai pun kadah lain, kadah tak leh kijo nah. Lah ni tak leh kijo, nok motong tak leh, nyedong tak leh, nyedong tak leh, nok jual pun tak leh jugo. Pah tu Kak Faridah ni nok mari tengok วัดปริมาณระดับน้ำ tengok ai tengok mano. Kalu ai boh leh, ai sekak keting. Kalu boh besa, ai kunyung demo kato. Sungguh tak sungguh tengok sini. Belai-belai nok sini tengok Kak Jamilah Karidong hanyut pi kali nge ai lah, ke dok mano. Cuma tengok sini selalu. Ha, ai kak keting baru sini. Ai kak keting baru sini. Sedang boh leh lagi. Takdok besa mano lagi. Kak lutut baru, takdok boh mano lagi. Nok tengok lagi boh besa tak besa tengok lagi. Ha. Sok gi lagi nok tengok tinggi tak boh besa tak besa. Sak ni boh leh ai kak keting, kalu boh besa ai kak kunyung demo kato tengok. Boh besa sungguh doh. Boh besa sungguh keno goyak payung mai tengok boh besa. Tak leh tu. Boh caca takdok make, boh besa sungguh. Dah. Zubaidah bin Kocham รายงานข่าว.